Le Pathian thu tawiten simnak kan nei leh sal ding i, cumi cu kan thupi dingah Baibal par i ruahnak phunphun ti thupi hmangin a si ding. Kan ṭhumawknak ding Baibal cang Timote kuat 2 bung 3 cang 16, 17. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian thawkkhumnak in pek a si i, zirawknak hrang, kawkawknak hrang, nunremawknak hrang, dingfelnak zirawknak hrangah hlawknak a si. Cuticun Pathian mi cu a tlingmi le hnaṭuan ṭha hmuahhmuah tuah dingah thawm famkim a si thei ding. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian thawkkhum i pekmi an si. Ca Thiang kan siarmi Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen. Tuizan ah Baibal timi hi a thupi zet i, a thupi tukmi si. Cucu ziang ruah ti le Baibal par i si kan lungput kan ruah dan i si in Pathian thu kan fehpi dan kha a kak aw vivo si. Cule cumi Pathian thu kan fehpi dan a bang awk lonak i sin kan lamzin a bang aw thei lomi a si. Curuangah a hrampi bik cu Baibal par i kan lungput ṭhum awk dan khan a si ti kha sim ka duh. Cumi te cu tuizan ah hin rel ka duhmi si. A pakhatnak ah Roman Catholic pawl cun Baibal hi ziangtin an ruat? Annih ruah dan cun Baibal hi Jesuh van a kai lai ah kawhhran lawng a tanta i Baibal a um hrih lo. Curuah Baibal cu kawhhran in an run tuah cop, an run suah copmi a si ruangah kawhhran tlunah Baibal in thu a nei thei ding a si lo rengreng. Baibal tlunah kawhhran in thu a nei sawn ding a si ti hi a tlangpi in an fehpi dan a si. Curuangah Baibal i thuneihnak aiin kawhhran i thuneihnak, cui kawhhran an timi cu anmai ruah dan cun Vatican i thusuak hi Baibal tluk a si lo le Baibal hnak hmanh i thunei sawn ah an retmi a si. Khami ihsin an Baibal par i lungput ihsin ziangtin Baibal cu an hmang ding timi cu a ciang. Cui ruang annih cun Baibal hi kawhhran i tuahmi, suahmi a si ruangah kawhhran tlunah Baibal in thu a nei ding hi si lo hrimhrim. Kawhhran sawn in Baibal tlunah thu a nei thei ti kha an fehpi dan a si. A pahnihnak ah liberal. Liberal kan ti tikah hin liberal hi phun hnih in sim a theih. Luarkai liberal an um i, cui pawl cun a hmin cu Khristian ti aw cing nain Baibal do kalh, Baibal kalh hril in an nung i, Baibal i Pathian phuansawknak hi an pom lo. Baibal cu minung i ngan cop, mifim ngan cop kan duh ahcun tuini khalah hi vek cu kan ngan thei ti hi luarkai pawl i an ruah dan a si. Liberal luarkai pawl i ruah dan. A dem deuh pawl cun si, Baibal hi Pathian phuansawknak khal a tel nain Pathian phuansawknak si thluh lo. Baibal ah Pathian ṭongkam a tel, a tel an ti. Baibal hi Pathian ṭongkam a si tiin an pom thluh lo. Pathian ṭongkam a tel, asinain Pathian ṭongkam lo tampi a um a si. Cun a tlangpi thum Baibal hi, Baibal i thil mak tla hi hiti pom top ding a si lo. Baibal i ngan vekin kan thluak in kan ngaihtuah kei, kan thluak hin Baibal hi a thlifim ding a si, a filter ding. Cumi hnuah minung i thluak hi a filter hnuah a pom theimi kha pom ding, minung thluak hi a filter hnu i pom thei lo timi cin cu pom lo ding ti kha liberal pawl i dem deuh liberal pawl i fehpi dan a si. A luarkai thaw khalin hi zawn ah cun tluk awknak lai an nei i, cui ruangah annih cun a tlangpi thum Baibal i thil mak hi an pom lo i, virgin birth ti vek pawl, Jonah ngapi in a dolh ti vek pawl, ni Joshua thlacam i ni a ding ti vek pawl, Baibal i thil mak hi Jesuh tidai par a feh, minung 5000 sangpher pahnih le ngate pahnih le sangpher panga in mi 5000 leng lo a rawl a cawm ti vek kha an pom thei lo si ko. Cucu annih ruah dan cun, thil mak hi Pathian a tuah thei nain leilung tlun i tabawa natural law um ciami hi a kalh ding a si lo. Cumi kalh zawngin, cumi natural law khal a tuahtu cu Pathian a si. Cumi kalh zawng i a cangvai ahcun Pathian amah le mah kalh aw si ding ti zawng khan an fehpi tikah Baibal hi an hrangah cun pom lo dingmi Baibal sung nganmi tampi um hi cu pom ding a si lo ti vek zawng i an namnuaimi hi tampi a um liberal pawl cun. A pathumnak ah charismatic, charismatic cun, Pathian hi an uar zet vek nain Baibal hi an duh khop lo. Himi lengah tuini ah Pathian in a duh len manglam khal in seh, thil phunphun in in bia thei an ti i, Baibal lawng si loin thlarau in i theihter, vision i hmuhter an ti i, Baibal thawi kalh aw a si khalen annih cun kan tontehmi hi Baibal thawn a bang rep a si. Tontehmi kan neihmi le tui Baibal hi a bangrep a si tiin a tawi zawngin an fehpi a si lo len bu 66 an duh tawk lo ih extra revelation, a hran ih Pathian phuansuaknak um thei lai, rawl ka ulh lai ah cutin i sim an ti, Bible thawi mi lo lo khal a si len thlarau aw ti hi an uar em em ih thawkkhum Bible hi an duh tawk lo. Cucu charismatic pawl ih umdan a tawi zawng ih kan khai si le liberal pawl cun Bible ah a um a si nain Bible vek ih pom ding a si lo ti si. Cun charismatic pawl cun Bible ah a um lo a si nain thlarau in i theihter ti kha an fehpi dan a si. Cule New Orthodox timi pawl an um ih, cuih New Orthodox pawl cun Bible parah ziangvek lungput an nei ti le Bible hi Pathian phuansuaknak a si nain a ngantu minung an si ruangah a sual a um thei, Jesuh khal hi Pathian ih tetti a sualmi a si thei ti kha si. Curuah Bible ah hin a sual a um thei a si. A ngan vek ih zum thluh ding a si lo ti kha an pom dan a si. Liberal thawn an bang aw zik zuak zo tinak si cu. Cuih hnuah khal ṭhen um feh peng parai pawl Khristian lakah cuih pawl cun Bible hi pom in an rel aw nain Bible ih a nganmi Bible thawkkhum cabu le an kawhhran dintu an founder pawl ih nganmi cabu hi thawkkhum dan bangrep in an ruat. Thuṭhimnak ah The Great Controversy timi Ellen G. White nganmi tla hi a kawhhran pawl cun Bible thawn bangrep in thawkkhum veve si tiin an ruat. Cucu khal pawl cun an kawhhran founder pawl ih simmi le nganmi cabu pawl hi Bible tluk rori in an ruat ih an fehpimi a si. Culen Orthodox a si lo len Conservative a si le zumnak lam fundamental kan timi pawl cun Bible bu 66 lawng hi Pathian ih thawkkhummi a si. Himi bak cabu dang Pathian leitlun ah thawkkhummi a nei lo. Pathian mi hman ṭha ṭha in cabu ṭha ṭha an ngan thei, Bible base in, Bible par ih ṭhum aw in cabu ṭha ṭha an ngan thei, asinain thawkkhum a si thei cuang lo. Thawkkhum cu bu 66 Genesis in Thupuan tiang lawngah hin thawkkhum cu a limit a si, a kantat, leitek a um a si. Himi leng cabu hrimhrim thawkkhum a um thei lo. Curuangah bu 66 tlukmi cabu hi leitlun ah a um thei lo si. Hi lawng hi zumtu Khristian kan zumnak parah le kan kekarnak parah thuneitu sang bik kawhhran in dan kan tuah ding, kan kaihhruai awk dan ah a si nain Bible tlun ah ziangvek kawhhran dan khal in thu a nei ding si lo. Bible hi a tawpnak hi thu sung phiatchiat tuahtu ding, kan zumnak hrampi le a tawpnak ṭhumawknak le thuneitu sang bik cu Bible hi a si ti hi conservative pawl ih fehpi dan a si. Cucu kan Bible bu 66 ih in sim dan khal a si ti hi tuizan caan ah uar takin sim ka duhmi si. Curuangah Bible bu 66 ai bak ih thil dang uar a si lo le himi ngai nep nak rengreng hi Bible doctrine vanlam ihsi ra si loin Satan doctrine a si ti hi sim ka duh. Ziangahtile Bible par ih kan lungput ret dan ihsin Bible kan fehpi dan kha a feh cih hngal si mai. Bible hi Pathian thawkkhum si lem lo ih a pomtu cun Bible hi a dik thluh dingin an pom thei lo. Bible ai ih mang le tuisun ni lar awknak vek uartu cun Bible ih ngan ciami siar le zir tum ai in tlatsop phuansuah awknak rori ring tum ih um kha si. An thinlung ih ra puak suak pohpoh kha thlarau aw hmang tiin an cang sual luaih lo rero kha si mai. Cun Bible bu 66 tluk ih kawhhran dintu pawl ih canganmi bangrep tluk ih ruattu pawl cun Bible ih a zirhmi ṭhate ih zingzoi cetco ai in an kawhhran founder pawl ih cabu nganmi kha thupi sawn ah ret ih rem le rem loin Bible sawn kha an founder pawl ih canganmi nemhngettu ah Bible kha rem le rem lo ih koih an tum. Cumi cu an fehpi dan a si. Kha kha ziang ruang khatin an fehpi, Bible par ih an lungput khan a dang awmi a si. Curuangah Bible par ih kan lungput ihsi hin khatin kan dangmi a si. Bible lawng hi Pathian ih thawkkhum a si. Zumnak hrangah a hrampi le thuneitu sang bik himi hi el theih lo a si. Jesuh khal in Satan thawi an bei awknak ah ti ngan a si, Ca Thianghlim in a ti, Ca Thianghlim in a ti, ti hi a rak hman vekin Ca Thianghlim hi thupi bik ah kan ret ding a si ti a fehpitu cun Bible ih a ti ti hnuhnu cun Bible ih zirh dan kha an el thei lo. Cun Bible leng ih ta phuahcop le zovek mi ropi ih cabu nganmi khal a ṭha, thlarau lam thazaang ngah dingmi khal a um men ding nain Bible tlukin zohman an ruat dah kel lo. Cucu ziangah tile Bible lawng hi Pathian thawkkhum a si ti an pom ruangah a si. ti kha tuizan ah sim ka duh. Ziang par ah na din ti kha nangmah te na zumnak rak check dingah ka lo sawm. Pathian lo thluasuah seh.